De, gue akenga. Man·angengjok. Bang·aha, bostarango chikkuja. Iarangan bang·a. Gue akenga. Angni manirangna akenga. Angni manigiparangna akenga. Gue kolna i·angtokenga chinga. Da·osa akenga, da·osa gue koltaigenok. Neng·take koltaiengjok da·o chinga. Gue kolna man·angengjok chingaba. Salgimik koljok. Neng·aba neng·bebejok. Da·o matchotaigenok. Bang·jaha. Chinga da·alde te·gachu cha·na am·engasa. Nichimbone ripengrang. Da·o ratenga. Suk ong·e cha·na am·enga da·alde. 2024-ko cha·atkona meseng da·alde. Ari ian dake repane, indiba mitamde ian dake repa. Ga·su kal·ema. Da·ode chinga cha·genok. Niangchimbone ripengrang. Saobade meseng cha·na sike dongenggen. Cha·na sikenggiparangde comment ka·chimbo. Nibo chinga ateche name rate cha·ora cha·na man·janigimin, mesenganigimin, ian dikesa cha·na am·enga chingade. Saobarangba dike cha·e nikkuja ong·ode dike cha·e nichimbo. Tango joljol video-ko salgijaniode chu·gimik nikanggene, ga·sue chinga cha·gen da·alde. Kari jal·ik on·pilesa cha·gen. Nambata ian dike cha·on nibo. Ga·sujok. Da·o chinga cha·gene. Niangchambone ripengrang. Da·ode cha·na am·engaha, chingade nichimbo ia kari, jal·ik, tikse ga·supile tarie ra·bajok ia. Ia nibojokne, cha·na am·engjok, oh, ga·sujok. Ga·supetangan. Indike mesengko cha·osa. Meseng cha·mata. Chinga kam ka·engaro, gue kolenga, indike ming da·o chinga meseng cha·enga neng·take mena. Jok. Bon·angjok, nibo. Sa jinma cha·de cha·enga, indiba bang·an cha·patenga. Meseng te·gachu cha·na namgiparangde like ka·chimbone. Ia nibo. Bon·angjok. Da·alde video-kode inon donchengainok.